या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिभिः देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीम् वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदाम् जाड्यान्धकारापहाम्। हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थिताम् वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदाम्। येनाक्षरसमाम्नाय महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषाम् आगतानां स्वागतं करोमि। सम्प्रति लट् लकार रूपाणाम् अथवा सार्वधातुक लकाराणाम् अदन्तस्य अङ्गस्य रूपाणां तिङन्तरूपाणां रूपसिद्धि वयं पठामः। गतवर्गे वदि अभिवादनस्तुत्यो इति धातुं स्वीकृत्य अस्माकम् अध्ययनं प्रचलन् आसीत्। अद्य एकं नूतनं धातुं स्वीकृत्य वयं पठामः। एकनिमिषम्। To perceive,
इदानीं दृश्यते वा? आं महोदय, दृश्यते। कर्तनमभवत् मम जालस्थानं। तत्तु चिति संज्ञाने इति कीदृशः धातुः अयम्? मनसि किम् आयाति? भवादिगणस्य धातुः अस्ति। इदानीं भवादिगणस्य एव अभ्यासं कुर्मः वयं। तर्हि कीदृशः अयं धातुः? इकार ईदित् धातु, यस्मिन् ईदित्, यस्मिन् दीर्घ इकारस्य इत्संज्ञा भवति। ईदित् धातु। ईदित् धातु अस्ति इदानीं। तर्हि इदा भूवादयो धातवः इति नाम्ना यदा वयं धातुसंज्ञां कुर्मः, तस्मादनन्तरं यदा वयम् इत्संज्ञां कुर्मः तर्हि चित् इति वयं प्राप्नुमः। चित् इति धातुं प्राप्नुमः। रूपम् इदानीम् अस्माकम् अस्मिन् उपरि निष्पद्यते खलु। चित् अयं धातुः भवादिगणस्य अस्ति। अनेन वयं सर्वे जानीमः कार्याणि किं किं भवति। कोऽपि प्रयत्नं करोति वा? सोमशेखर महोदय, भवान् प्रयत्नं करोति? अस्तु महोदय। लट्लकारे वा महोदय? आम्, भवानेव यत् किमपि मनसि आयाति सः एव वदतु। अस्तु महोदय। लट् लकारे वदतु। वयं आम्। सर्वेषु लकारेषु रूपसिद्धिं कुर्मः। आं महोदय। वर्तमाने लट् इति सूत्रेण लट् लकारे लः परस्मैपदम् इति सूत्रेण परस्मैपदी प्रत्ययान् विधीयन्ते। चित् प्लस ल। चित् प्लस लट्। अहं सूत्रं न लिखामि, सर्वे जानन्ति। चित् प्लस लट्। मम विवक्षा अस्ति लट् लकारे मम किमपि वक्तव्यम्। इदानीं भवतः का विवक्षा? कर्तरि अथवा कर्मणि वा? कर्तरि महोदय, कर्तरि प्रयोगे। कर्तरि प्रयोगे कर्तुम् इच्छति। कर्तरि इत्युक्ते किम्? कर्तरि इत्युक्ते कर्तृप्रधानवाक्यं भवति। कर्तृप्रधानवाक्यमस्ति। क्रियापदं कर्तारम् अनुगच्छति। आं महोदय। कर्तृप्रधानम्। उत्तमम् उक्तम्। इदानीं यदा वयं जानीमः कर्तृवाच्ये मम वाक्यस्य निर्माण कर्तव्यं भवति, इदानीं किं नेक्स्ट स्टेप किं भवति? कर्तरि शप् इति लट् स्थाने तिङ् प्रत्ययाः भवन्ति तत्र। उत्तमम्। अनन्तरं लस्य। आं महोदय। अनन्तरं कर्तरि शप् इति सूत्रेण शप् प्रत्यये अपि आदेशः भवति। विकरणप्रत्ययः मध्ये आगच्छति। अत्र पश्यतु, लट् स्थाने तिप्तजि प्रत्ययः विधीयन्ते। साक्षात् प्रत्ययः धातुभ्यः न विधीयन्ते खलु। फर्स्ट यू हैव टू टेक द लकार, देन यू रिप्लेस द लकार विथ द प्रत्यय। अस्तु। इदानीं कर्तृवाच्ये भवतः विवक्षा अस्ति खलु। तर्हि किं भवेत्? चित् प्लस शप् इति विकरणप्रत्ययः। कथं ज्ञातवान् भवान् यत् शप् एव भवति? कर्तरि शप् इति सूत्रमस्ति खलु महोदय। आम्, सूत्रमस्ति, परन्तु कथं ज्ञातवान्? अस्यामेव प्रक्रियायां शप् आगच्छति, अन्य किमपि न आगच्छति। आं महोदय। चित् अपि भवादिगणस्य धातुः अस्ति, अतः तस्य विकरणप्रत्ययः शप् इति। भवादि धातोः भवादिगणस्य
किमपि विकरणप्रत्ययं न उक्तं पाणिनिना। आम् महोदय। कर्तरि शब् इति उत्सर्गसूत्रमस्ति, यस्मिन् किमपि न विधीयते यथा यस्मात् किमपि न विधीयते तस्मात् कर्तरि शब् इति रूपेण अनेन शप् इति प्रत्ययस्य विधानं भवति। For those ganas for which the vikarana pratyaya is not stated specifically, then by default kartari shap is used. Shap vikaran pratyaya agacchati plus tip. Agre इदानीं पद्मावती भगिनी वदतु। आम् महोदय। स्थित् प्लस शप् प्लस ति, शप्ले शकारम लशक तदिते इट इज गायब होता है। नहीं गायब होता है नहीं। What happens? It disappears. लोपः भवति। हाँ। Then pit ip வந்துட்டு pit. Whenever there is a pit occurs, there will be a gunam asti. Okay. So chi will become che. Ikaram will become ekaram, na gunam. केन सूत्रेण? गुण केन सूत्रेण भवति? आद् गुणः सर? नो आद् गुणः इल्ल, अदें गुणः? नो। अय्यो, then क्या? So when we are doing the Andhkarya, what should be the first sutram that comes in the mind? One more is there, sir. That is gunam that irunga sir. Sarva arda dhataka yoho. That is one thing. But here chitta cheta sarva dhatu. So that is the sutram, sir. Gunam asti, no sir. सार्वधातुक आर्धधातुकयोः किं करोति? इगन्तस्य अङ्गस्य गुणं करोति। इदानीं तु इगन्तं नास्ति खलु, इदानीं तु तकार अस्ति, हलन्तम् अङ्गमस्ति। तर्हि यदा अङ्गं हलन्तम् अस्ति तर्हि किं द्रष्टव्यम्? दृष्ट्वा मा वदेयुः, दृष्ट्वा मा वदतु। Only I can tell, sir. Can I see the book, sir? Yeah, definitely you can. Yeah. Sir, puganta lagu padasya cha. किं वदति इदं सूत्रं? पुगन्त लघु पदस्य च किं वदति इदं सूत्रं? वदतु। भवती अवगतवती न किं सूत्रम् आगच्छति, केन कारणेन गुणादेशः भवति। पुगन्त लघु पदस्य च किं वदति? I will tell you, sir. When I have written in English only, sir. Tell me in English. Okay. Hindi, tell me in Hindi, whatever. Okay. When followed by your understanding is more important than the language. Yes, sir, correct. When followed by a sarva dhatukaha or arda dhatukaha pratyaya, okay, ya puganta angaha and ya lagu pada agamaha get ya gunadeshaha. This is what I have written when I submitted the paper to you, sir. लघु पदस्य पुगन्त इति पकारस्य आगमः इदानीम् अस्मिन् सन्दर्भे इति आवश्यकता अस्ति नास्ति। लघु पदस्य उपधायां लघु इक् विद्यमानः अस्ति। उपधायाम्, उपधा भवती जानाति खलु? Yes, sir. तर्हि उपधायां किम् अस्ति अत्र? उपधा is ह्रस्व इकारम्। ह्रस्व इकारं, तर्हि ह्रस्व इक् अस्ति खलु अत्र? Yes, sir. अनेन पुगन्त लघुपदस्य इति सूत्रेण चेत् इति गुणादेशः भवति। गुणादेशः भवति। Yes, sir. चेत्. Why गुणादेशः? To cheat only ह्रस्व इकार. ह्रस्व इकार. Yes, sir. And why not any other varnas? Gunadeshah only ikaha varna alone, but Gunadeshah. How do you know that? We have studied, no sir. Ikaha to only Gunadeshah. Would you when you write in the exam and I am your examiner, and I know everything, but do you know that is what important?
So this question I have to answer. So we have studied that sutra, iko gunavrutti. Iko gunavrutti. यत् किमपि यदा किमपि आदेशः न क्रियते तस्मिन् समये इक् वर्णस्य एव गुणः अथवा वृद्धिः भवति. अत्र तो ह्रस्व अस्ति खलु. ह्रस् पुगन्त लघु उपधस्य उपधायां लघु अस्ति. लघु इक् वर्णः. लघु किं स्यात्? लघु सर्वदा स्वरः एव भवति. व्यञ्जनं लघु गुरु नास्ति. सर्वदा स्वर एव लघु गुरु भवति. भवन्तः जानन्ति. इदानीं गुणकारकस्य भवति केवलम् इक् वर्णस्य भवति. So we have to deduce that laghu that means a swara and a guna means always ik varna. Ik varna, yes. So laghu ik varnasya guna bhavati. Guna bhavati. Atra ikara asti tatra gunadesha bhavati ekara. Ekara bhavati. Yes, sir. So cheta plus a plus ti. Yeah. Idanim? Agre? Okay. Second, this confusion completely forgotten. Cheta plus a plus t, chetati, over. Chetati. This is over. But the first sudha, what is important here is we got a anga which is an adanta anga, which is cheta. This is an adanta anga. Okay. Adanta angam. This is more important. Yes. 1, 4, 6 and 10 gane sarvada adantasya angam se nirmanam bhavati. Yes. So cheta is an adantangam. Adantangam. Idanim yada tipah agacchati tipasya tipah prayogam kurmah sa api sarvadhatuk asti sa api pit asti. परंतु इदानीम अंगम अदंतम अस्ति ह्रस्व अकार अस्ति इदानीम तस्मिन् परिवर्तनं किमपि न भवति. Yes, sir. So because the anga is an adanta, then there is no more guna. Yes, sir. No more guna. Because in the upadha, what we have to see in the upadha hrasvaik. Here the upadha is cha, a and ta and a. तो उपधायां तकार अस्ति. तकारम् अस्ति. तकार अस्ति खलु. आकारः अन्ते अस्ति. तर्हि तस्मात् पूर्ववर्ण तकार. Yes, sir. तर्हि तकारस्य लघु तर्हि नास्ति. लघु एकवर्णः नास्ति. तर्हि गुणादेशः न भवति. So चेत इत्येव अवशिष्यते. So now you just add on the pratyayas. You remember the pratyayas? For what? This we have arrived at now, sir. Chetati. What about the other pratyayas? Lat lakarasya adhar pratyaya. Chetatah, chetanti, all those things. Yeah, that's but you have to tell me. Okay, sir. 1 minute. I have to give you this was jis and anti. Now, how would you define this? 1 minute, sir. I'll open my book, sir. Without that, no. You don't now. No. You don't have to open the book now. Tell me, sir, what I should do now? Tell me what now. What is the rupa? See, ti taha anti. Now, anti is a bahuvachanam pratham purush. Yes. Now, I have given you ready-made pratyaya. I have given you ready-made anga. Now you have to just combine. Now you see what thing. But there is one extra akaram is there in between. That is what we have learned last class in the Sandhi class, isn't it? Yes, sir. Yes, sir. Now, so what sutram does it come here? That extra akaram should not happen now, sir. That's something. Exactly. Unless I open the book. This is my problem. I keep on forgetting, sir. Okay. Sorry. No, it's okay. Okay. Open the book. At least you try to learn the thing. But I know that akaram disappears because I always thought there should be Savarna Sandhi. It is not happening. That much I know. But after that, I don't know. Kena sutrena. That is more important. Now, we have crossed that thing of chetati, chetatah, chetanti. We have mugged up in when we have started learning. But now we are forming the tigantam. So we know how it is happening.
चेत प्लस अंति, चेत प्लस अंति and Parasavarnam you taught, sir, last week. परसवर्ण सूत्रं किं? सूत्रं Sutram, वदतु. 1 minute. Parasavarnam ஞாபகம் இருக்கு. Anuj, sir. Cheta plus anti. One akaram and this is akaram, dono combine ho gaya, it become single akaram. Anuswarasya yayi parasavarnaka, sir. न Anuswarasya अत्र yayi. अनुस्वारः कुत्र अस्ति? Because one akara was there, no, sir. हाँ, तो अकार अस्ति, अनुस्वार तो नास्ति खलु. अनुस्वारं नास्ति. तो No. अनुस्वारस्य यही परसवर्ण इति तु अनुस्वारसन्धेः सूत्रमस्ति. परसवर्णसन्धि. Sir, 1 निमिषம். Chet plus a plus anti, cheta plus anti. Till that I have come. Yeah. And the chet plus a plus anti. Chet. There something is happening, sir. That point. I should not add cheta. I give you one hint. Pararupa sandhi bhavati. Yeah, I don't know, sir, but it is not happening at this point. It is before that. It is no pararupa sandhi eva bhavati idanim. Yes, sir. Now I am asking for the sutra. Janati va? Manasi asti? No, sir. Parasavarna working on book also I have not written properly. सोमशेखर महोदय, भवान् जानाति वा? आं महोदय, अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः. ए भगवान्. That only I told no, sir. Wrong, no. पररूप संधि. पररूप संधि. What is that pararupa sandhi, sir? We just learned last week. Pararupa sandhi. But is ekaram asti, akaram asti, or okaram asti, or akaram asti, it will become pararupam. That one. Bhavani Bhagini janati, am janami. Have you heard of this? अतो गुणः गुणेय. जानति वा? किं वदति इदं सूत्रम्? What the sutram state? अपदान्त अकारात् अनन्तरं यदा कोऽपि गुणवर्णः भवति, अपदान्त अकार, तस्मात् अनन्तरं कोऽपि गुणवर्णः भवति चेत् अनयोः मध्ये पररूप एकादेशः विधीयते. अत्र चेत् प्लस अ प्लस ति अस्ति खलु. अत्र अकारद्वयम् अस्ति खलु. इदानीम् अनयोः मध्ये पररूप एकादेश भवति खलु. पररूप एकादेश भवति अनयोः स्थाने. Although Rupa, the Adesha is the Pararupa, but it replaces both. It is not that the first gets eloped and get the Lopa and only the second one stays. It is not that. Both are getting eliminated and the new Adesha is the Pararupa, Paravarna. So, Cheta plus A plus Nti. So, Chetanti. इदानीम् अवगच्छन्ति वा? आं महोदय. याद रखिए सूत्रांशु, याद रखिए, नहीं तो कैसे आगे बढ़ेंगे बताइए. इदानीम् अन्य कोऽपि चेतन्ति लट् लकार समाप्तम्. इदानीं लोट् लकारस्य प्रयत्नं कोऽपि करोति वा? लोट् लकारस्य प्रत्ययः मनसि सन्ति वा? आं महोदय. वदतु.
अहं वदामि। उपलूरि भगिनी वदतु। तु हा, ता तु तामन्तु ता तामन्तु शून्यतात् तं त आनि आव आम महोदय। उत्तमं। तर्हि चेत इति अङ्ग अस्ति, अदन्त अङ्ग अस्ति, तर्हि वयं तु इति वयं स्वीकुर्मः। तर्हि केवलं चेततु संयोगः एव, किमपि भिन्नं नास्ति। डायरेक्ट्लि चेततु। हा, तात् अस्ति चेततात्। तात् तत् बृहत् सूत्रं महोदय। हाँ, तुह्योस्तातङ्ग आशिष्य अन्यतरस्याम्। तुह्योस्तातङ्ग आशिषि अन्यतरस्याम। दिस इज अ सूत्र। सूत्र से क्या होता है कि आपको याद रहता है कि किसको क्या करना है। आपको लगता है कि वंस यू रिसाइट द सूत्र, आपको ऑलरेडी एवरीथिंग दैट गेट्स क्लियर्ड इन द माइंड, वेदर इट इज अ कारिका और ए सूत्र। तुह्यो डिफरेंस, द्विवचन, तू एंड ही। तातंग प्रथमा विभक्ति, आशिषि सप्तमी विभक्ति, अन्यतरस्याम सप्तमी विभक्ति। नाउ वी कैन आइडेंटिफाई द सूत्र सप्तमी निमित्तम, आशिषि निमित्तम अस्ति, अन्यतरस्याम इत्युक्ते वा विवक्षायाम, ऑप्शनली। तर्हि आशिषि अन्यतरस्याम, यदा आशिषि अस्ति अन्यतरस्यां विवक्षायां वयं तु स्थाने तात अपि प्रयोगं कर्तुं शक्नुमः। सिमिलर फॉर सी एंड तात। तथा तु विकल्पः केवलम् अन्यतरस्ताम् आशिषि विकल्पः आशिषि नास्ति। अवस्थायाम् एव, केवलम् आशिषि अवस्थायाम् उपदेशरूपेण आदेशं यदा वयं कुर्मः तस्मिन् वयं तात इति वयं प्रयोगं कर्तुं न शक्नुमः। बिकॉज लोट लकार इज यूज्ड इन फॉर आमंत्रण, निमंत्रण, विधि, निमंत्रण आदि अन्येषु अपि अवस्थासु भवति, परंतु केवलम् आशिषि अवस्थायाम् एव तात इत्यस्य प्रयोगः भवति। पुत्रवान् भवतात्, धनवान् भवतात्, परंतु गच्छ इति जलम् आनय, तस्मिन् समये गच्छतात् जलम् आनय इति न भवति, यतोहि आदेशः क्रियमाणः अस्ति अस्मिन्। Because you have ordered someone or requested someone to bring some water for you, so in that case it is gaccha and you cannot replace it with gacchatat. And how does the C replaced by in the case of he? What is the sutram? Remember? C in the place of? We have tuhyo tatang. So it is tu and he. How does he comes in place of C? Because सेर्य पिच्च, सेर्य पिच्च, से के स्थान में ही आदेश होता है और वो अपित होता है। Then generally T C me is a pit pratyaya. Okay, so C by default, because of a pakarasya itsanya, it is a pit pratyaya. But Panini has replaced it with a he and has ordered that this he will be an apit pratyaya and not a pit pratyaya. Generally किं भवति, यस्मिन् स्थाने यस्य आदेशः क्रियते तस्य एव सादृशं भवति. If I ordered something or said in that place this should happen, though the condition remains the same, it doesn't change. If it is a pit pratyaya, it will remain a pit pratyaya even if the name changes. But in here, he had said that even though C is a pit pratyaya, it should be replaced by an he pratyaya, and he will be, and it will be an apit pratyaya. And what is the phalam of apit pratyaya? So you cannot do guna and vritti. So now cheta, चेतसि, चेत and sa. Atra si asti.
चेतसि हाँ हि हाँ ही आगच्छति। पिच्च अनेन सूत्रेण हि आगच्छति। अतो हे अनेन सूत्रेण लुक् भवति, लोपः भवति, अतः शून्य शून्य अथवा आशीर्लिङ्गे तात् आगच्छति। उत्तमम्। तुह्योः तातङ्ग आशिषि अन्यस्तरस्ताम् अन्यतरस्याम् चेतसि शून्य। इदानीम् एतावत् पर्यन्तम् अवगच्छन्ति वा? आम् महोदय। There here picture इत्यनेन C will get replaced by he, and again this he will get followed by ato he. So cheta, sorry. Okay. There here picture we have given an adesha to replace he with he, and now ato he iti sutrena he ityasya lopah. So cheta, and in case of ashishi chetatat. नेक्स्ट इदानीं चेतामि, चेता प्लस मि आनि चेतानि मेर्नि सूत्रम् एकः अस्ति। अनन्तरम् आट् उत्तमस्य पिच्च अनेन सूत्रेण आनि भवति महोदय। सूत्रद्वयम् अस्ति अत्र। उत्तमम्। इदानीं चेता अधिकम् आनि अस्ति। इदानीं वदतु रूपं कथम् आगच्छति? चेता अधिकम् आनि मेर्नि सूत्रं। No, forget about merni. We have finished the ani as a pratyaya. अस्तु महोदय। अत्र अकसवर्णे दीर्घः, अनेन सूत्रेण दीर्घः भवति चेतानि। उत्तमम्। अत्र अतो गुणे किमर्थं न आगच्छति? अतो गुणे अत्र गुणनिषेधः महोदय। वदतु। सो अङ्गस्य परे आकारः अस्ति खलु अत्र महोदय, दीर्घ आकारः। हा, यदा अङ्गस्य ह्रस्व अदन्त अङ्ग अस्ति तस्मात् अनन्तरं यदा अकारः अस्ति, akara is a hrasva akara is a gunvarna and not the akara. Okay, because it is an akara, that ik gets deleted. That gunavarna a and o, only three gunavarnas are there. So here neither of them are present in the paravarna. Pratyayasya adau kevalam akara asti. तस्मिन् स्थितौ यत्र अकसवर्णे दीर्घ इत्यस्य एव प्रयोगं कर्तुं शक्नुमः। अस्तु, इदानीं विधिलिङ्ग् वदति वा कोऽपि? प्रत्ययः मनसि सन्ति वा? परस्मैपदीनाम् इत्, इताम्, इयुः, इहि, इतम्, इत, इयम्, इव, इमा। उत्तमम्। इदानीम् अङ्गम् अस्माकं समीपे अस्ति चेत् इत्, sorry, वदतु इदानीम्। Apart from these two, can anyone else participate?
मधु जी, पद्मावती न शकुन्तला जी, ज्ञानम्बाल महोदय, उमा एच, यत् कोऽपि पार्टिसिपेट् कर्तुं शक्नोति वा? हिना मेहता महोदय, भगिनी वक्तुं आम् शक्नोति वा? आम् चेतेत् हा, कथम् आगच्छति? गुण इकार अस्ति अकारान्त परे सो आद् गुणः चेतेत्। उत्तमं, चेतेत्, उत्तमं। चेतेद अपि भवति, यतोहि पदान्ते आम् जश् वर्ण अस्ति। जलां जलां जशन्त। जशो अन्ते इति चेदेदपि भवन्ति। अस्तु, इदानीं चेत अधिकम् इहि, इहि चेते ही नहीं, इहि। ध्यान से सुनिए, देखिए हाँ शांति से। ईकार एव अस्ति अत्र। चेती ही। सोमशेखर महोदय वदतु। महोदय चेतेः इति भवति महोदय। किं भवति? चेतेः कथम् आगच्छति? कथम् आगच्छति? अकार प्लस इकार एकार भवति महोदय गुणः। ह्रस्व तथैव तिष्ठति। Now, what everyone has missed is because ihi is not basically a pratyaya. The pratyaya itself is its pratyaya. Is Okay. So, इस् सकारं cheta plus is. Is. Okay. Now, akara ikarayoho संज्ञा यदा संहितायां गुणादेशः भवति. So, chetes. Then sakaram becomes Sakaram becomes rutva and visarga. Chetehe. Chetehe. We cannot do directly just because ihi asti chet ehe kartum shaknumah evam nasti. This is a step you have to. I know the result will be the same, but this is the rule we have to follow. अस्तु. भवान् एक प्रश्नमस्ति. वदतु. वयं चेत हि कृतवन्तः. कथम् आगच्छति चेत हि कृतवन्तः? परन्तु अदन्त अंग, so he प्रत्यय comes under anadant ang, right? बट अतो हि लोपः कृतः खलु. अतो हे इत्यनेन लोपः कृतः. न ते सम्यक्, परन्तु प्रत्ययाः वयं अदन्त अङ्गस्य उपयोगं कुर्मः, राइट? So what is your question? सर्वाणि प्रत्ययानि अदन्त अङ्गस्य अस्ति, हि एव अनदन्त अङ्गस्य अस्ति, तेन कारणे अहं पृष्टवती. See, another in the adanta anga he gets a lopa, and anadanta anga it doesn't get lopa. अस्तु अस्तु. अतो हे which what adanta अंगे पर्ये यदा ही अस्ति चेत् हिकार तस्य लोपः भवति, परन्तु अतो हे only if adanta anga अस्ति. पर अनदन्त अंग अस्ति चेत् ही इत्यस्य लोपः न भवति. शक्नुहि चिनुहि इति वयं प्राप्नुमः रूपाणि खलु. अस्तु, तेन कारणे जीरो लोपः भवति. लोपः भवति. आम्. अस्तु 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 अस्तु, धन्यवादः. लङ्लकारे सति वयं सकारस्य विसर्ग कर्तुं शक्नुमः, परन्तु अस्मिन् लोपः एव भवति. In case of a लङ्लकार there is a sakara. So sakara will be converted to rutva visarga. Rutva visarga. So abhavah अथवा अचेतः इति भवन्ति, परन्तु अस्मिन् न. अस्तु अस्तु, स्पष्टं. धन्यवादः. लङ्लकारस्य रूपाणि इदानीम् it is clear, or we have to उत्तम पुरुषस्य अपि वयं स्वीकुर्मः. एकं चेत इयम्. वदतु. चेतेयम्. चेतेयम्. उत्तमम्.
नाउ इदानीं लङ् लकार, लङ् लकाराणां प्रत्ययः कः वदति? शकुन्तला महोदये स्वागतं। भवती वदति वा? आताम् अन्। न, पुनः एकवारं। तताम् अन्। ततामन् ततामन् ततं त सतं त अम्बम अम्वम। उत्तमं। ततामन् सतं त अम्वम। सो त चेत प्लस एत ओके, नोट अस् त, इट इस् त। इदानीम् अग्रे भवानी भगिनी अस्माकं साहाय्यं करोतु कृपया। महोदय कथम् आगच्छति लङ् रूपाणि? लङ् रूपाणि अट् इति आगमः अस्ति। केन सूत्रेण? लुङ् लङ् लङ् लृङ् श्व लुतातः इति सूत्रेण। लुङ् लङ् लृङ् श्वडुदातः इति सूत्रेण अडागमः अस्ति। अत्र तकारस्य अडागमः केभ्यः कस्मै विधीयते? अडागमः किसको विधानं किया गया है? धातुभ्यः। हाँ, अत्र अङ्गभ्यः। अस्तु। चेत अयोग चेत योग चेत योग चेत योग थकारम्। अनन्तरं अत्र अचेतत् वर्णमेलनमेव, किमपि कार्यं नास्ति अत्र। इदानीम् अचेतत् ओके, अचेत एंड स किं भवति? चेत सकारस्य ऋत्वं भवति। सजुषोरुः इति सूत्रेण। सजुषोरुः सूत्रेण सकारस्य तथा सजुष् इत्यस्य षकारस्य ऋत्वं भवति। अत्र अनुबन्धलोपानन्तरं रेपः एव तिष्ठति। अनन्तरं करावसाने विसर्जनीयः इति सूत्रेण सकारस्य स्थाने विसर्गः आगच्छति। अचेत अह इति विसर्गं चेतः अचेतः। तो आदौ सजुषोरुः इत्यनेन सकारस्य ऋत्वं भवति। तस्मादनन्तरं खरवसानयोः विसर्जनीयस्य इति सूत्रेण तस्य रेफस्य विसर्गः आदेशः भवति। यदा पदान्ते अस्ति चेत् पदान्ते एव विसर्गः एव भवति। अस्तु, एतावत् पर्यन्त अस्मिन् कापि शङ्का अस्ति वा? The Rupa formation is clear? Tiganta Rupam for the Chit Dhatu? So now when you are doing Adanta practice, so we don't have to remember the Dhatu, the Rupani. So you know this is an Adantanga and this is a Pratyayas. So we can immediately form the Dhatu Rupas inside our brain. Don't have to mug up. And by doing this 4 Adanta Anga, we can cover 1700 Dhatu Rupas. Dhatus, all the Rupas of 1700 Dhatus. So what Panini has given you and what Mataji has given you, Pushpa Shikshit Mahodaya, so just we have to combine this Anga wise. So for if you have the knowledge of proper formation
of this anga karyam, if you identify the particular anga being an adanta or anadanta, so half of the work is done. Then the pratyaya adesha is there. Then you do the pratyaya, add the pratyaya, and your job is done. There are very few here and there adeshaः bhavanti. यदि सी स्थाने हि आदेशः, तस्य हि लोपः भवति कस्मिन् स्थाने. तस्य there are very few, but in general we have this sutras, so we don't have to remember the dhatu rupa. So it should come. It just like it floats in front of our eyes. Okay. So now we take one more dhatu. Everyone knows this dhatu. Mud harshe. Astu. Idanim punha pashyatu. Kidrishah asti ayam dhatuh. Igandada. Muda. Idupad. Don't. Atmanevadi dhatu, sir. No. Now explain. Mudang. Keep unmute your phone. Let us have a discussion on this. Kidrishah ayam dhatu asti. I have written udupada and everything, but I want you to understand. उपदा मध्ये उ अस्ति, तेन कारणे उदुपद धातु. Upadayam hrasva ukara asti. Hrasva You have ukara. to be specific. Hrasva ukara asti. Punah dakarottara यह अकार अस्ति सा अनुनासिक अस्ति तथा च अनुदात्त अस्ति. इत्संज्ञक. हाँ, इत्संज्ञक अकार अस्ति, अनुदात्त अस्ति. किं वयं प्राप्नुमः? तर्हि अनुदात्तङ्गित आत्मनेपदम् इति सूत्रेण आत्मनेपदी प्रत्ययः वयं प्राप्नुमः. So you just see the dhatu and that should hit in the mind. So if it is an anudatta, atmanepadam. It is an udata, parasmepadam. It is a swarita, it is ubhayapadi. But where and where it is when the swara is given. Okay. If it is not given, then you have to follow whatever the drupas is. So muda harshe. So udupada dhatu asti. Upadayam hrasva ukara asti. Hrasva ik varna asti. And we get an atmanepadi pratyayah. Now, Karthikek Mahoday, bhavatam swagatam. Adau vayam. एक संदेहः भवति अस्ति महोदय. मुदः आदौ धातु संज्ञा भवेत्. आदौ तु धातु संज्ञा भवेत्. महोदय. भुवादयो धातवः. भुवादयो धातवः सूत्रेण मुदः इति धातु संज्ञा प्राप्नोति. Because why I am insisting this, यावत् पर्यन्तं धातु संज्ञा न भवति, वयम् इत्संज्ञायाः तथा षत्वादि सत्वादि कार्याणां वयं अनुमतिमपि न प्राप्नुमः. Unless and until we use that bhuvadayo dhatavah, we don't get the itsanya and shatwadi karyanam upadesha step. Because if you do a sanadantya dhatavah, then itsanya doesn't matter. Because the dhatu is not an upadeshik dhatu. So this is an atideshik dhatu. If it is an atideshik dhatu, there is no question of itsanya. That is why I am insisting the first step is the dhatu sangya and identify it. This is bhuvadaya dhatu sutrena dhatu rupam prapnoti. Mud. इदानीं तो हम लिखामि द मुद इति अस्ति. अत्र उकारस्य अनुनासिक संज्ञा प्राप्नोति. उकारस्य उपदेशे जनुनासिक इति सूत्रेण उकारस्य इति संज्ञा भवति. उकारस्य न अकारस्य अनुनासिक उपदेशे
उपदेशे उपदेशे जनुनासिक उपदेशे अज अनुनासिक इत इत् जनुनासिक इत् सूत्रेण उपदेशे अज अनुनासिक इत. We have been acquainted to speeding this normally in the mantras we read now. So upadeshe janunasika it. Upadeshe, but why I am saying that? But we have to know how to pronounce upadeshe janunasika it. And how does it split? Upadeshe ach anunasika. Yes, sir. Yes. In the sutram also there is a sandhi. Yes, sir. Yes. So you have to identify that. Yes, sir. And anunasikah it. Correct. Anunasikah it. Anunasikasya sthane it bhavati. Shashti asti. It is not anunasika. Okay. The visargasya lopah. Ejohi tatra it agacchati swaravarna agacchati. Yes, sir. That is what I am insisting on. Yes, sir. So now mudu इति उदुपद उदुपद लिखितमस्ति. इदानीं कस्मिन् लकारे? वर्तमाने लट्. अस्तु. वर्तमाने लट्. अत्र लट् कृतं. Yes, sir. वर्तमाने लट् इति सूत्रम्. इदानीं मुद् प्लस् आ अवशिष्यति इति संज्ञा लोपन अन्तरम् आत्मनेपदी मुद् प्लस् आत्मनेपदी त आताम् उद्योग लकारमेव प्रथमम् अनन्तरमेव लट् इत्यस्य अपि संज्ञा भवति. टकार हलन्त्यम् इति सूत्रेण गच्छति. अनुनासिककारस्य अपि संज्ञा भवति. अस्तु. Tari mud plus la, and that is why it is called lakara. Only la is avashishyate. Hello? That is why it is a lakara. Idanim lasya. Now adhikar sutra comes agacchati. Mud plus lasya. Idanim adhikar sutra agacchati. Lakara api gacchati na bole? Na, lakara na gacchati. Idanim tasya sthane upadeshaha bhavani. Ladeshaha bhavanti. Tiptas ji bhavati. Okay, okay. तस्य स्थाने भवति. Okay. महोदय अत्र this is मुद् प्लस् आतां च इत्युक्ते त. Then कर्तरि शप्. कर्तरि शप्. सर्वे मिलित्वा एव कुर्वन्ति वा? Very confident, sir. When we talk with others, अकेले तो confidence ही नहीं. क्या करूँ मालूम? मुद् प्लस शप् प्लस त. मुद् योग अयोग त. मुद् प्लस आ. कथं मुद् प्लस अ? लकारपकारयोः इत्संज्ञा भूत्वा तस्य लोपः इति सूत्रेण लोपः अनन्तरम् आ एव तिष्ठति अवशिष्यते. कस्मिन् केन सूत्रेण लोपः भवति षकारस्य? प्रथमं हलन्त्यं सूत्रेण पकारस्य लोपः भवति. अनन्तरं लसत्वतदिते सूत्रेण लोपः इति सूत्रेण लोपः भवति. इदानीं तिष्ठन्तु. इदानीं शप् इति अस्ति. कीदृशः अयं प्रत्ययः? आइडेंटिफाई. भवानी माता प्लीज. महोदय अहं वदामि महोदय अग्रे अहं वदामि. सार्वधातुक प्रत्ययः अस्ति. अत्र उकारस्य उपधा दीर्घ उपधा. न सार्वधातुक पुनः कीदृशः प्रत्ययः? सार्वधातुक सार्वधातुक पित् प्रत्यय अस्ति. When you say pit pratyaya, then only you say muda ityasya moda bhavati. If it is an apit pratyaya, then you cannot say it is a mod bhavati. Yes. Okay. Yes. If it is only sha,
Okay, if it's only sha, tudadibhya sha, just imagine that this dhatu belong to tudadigana. So it will not have that guna adesha. Yes. It will stay as mud. And it will be in the tudadigana. Yes, sir. Okay. So we have to understand this. It is sarvadhatuk pit pratyayah. Anena pit pratyaya guna karyam karayati. Mahoday, tudadiganam na tudadiganam 146 है ना? नास्ति तुदादिगणे अकारः अस्ति शकारस्य लोपो भवति अकारः तु अस्ति एव अदन्तगणे अस्ति परन्तु पित् नास्ति इवन् दिवादिभ्यः शन अस्ति सार्वधातुकम् अस्ति अकारः अपि भवति परन्तु पित् नास्ति करेक्ट यस यस दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से यू आइडेंटिफाई सार्वधातुक प्लस पित् and apit. So you will have them in the mind whether the guna and vriddhi will happen or not. Yes. So mudra plus a plus ta. So now next question is, what shall I do? Atmanepadi, no? Some tere. Anantaram. We are doing mudra plus a. That we told no, sir. Pitta agama atah gunam asti moda plus a plus te. Sutram vadatu idanim. Sutram vadatu. Atma tere some. No. So, let us forget about the tere sutram. Focus on mudha plus shap. Sir, this is and mudha and shap. Focus. Forget about the ta now. Mudha plus a. This is because mudha. Then what is the sutram that may? This is puganta lagpadasya upadha dirgha. नहीं upan. Puganta upadhasya upadha puganta lagpadasya lagpadasya. Angam gets your gunadesha. यदि उपधायां लघु इक वर्ण अस्ति तस्य गुणादेशः भवति. So लघु पदस्य अंगम गुणादेशः भवति. अत्र वदतु अत्र उपधायां कः वर्णः अस्ति? उकारः अस्ति. ह्रस्वः अस्ति वा दीर्घः अस्ति? ह्रस्वः अस्ति उकारः. तर्हि इदानीं यदा दीर्घः अस्ति तर्हि गुणः न भवति. केवलम् उपधायां लघु ह्रस्व इक वर्णस्य गुणः भवति. Keep this in mind. Wherever you see u, don't make an o. Only ह्रस्व इक अस्ति तर्हि गुणः भवति. So correct. मोद plus इदानीं मोद अधिकं त. So moda is a angam. Angam. So yes. This angam is an adanta angam. Adantam. Akaram. Andat angasya ante hrasva akarah asti. Akarah asti. Astu? Adantam. Adantam. Identify the anga first. Then everything will be easy. Sorry, moda. Right? Moda plus te. Ita atmane padanam tere. अस्मिन् तितक किम् अस्ति? Akaram, no, sir. Don't ask me, you tell. Yes, sir. Latlakaram, this is sarvadhatuk lakaram. No, when you say tita atmane padanam tere, yes. So what is ti and tita? Akara. What does mean tita? For tit lakaras, only you get this atmane pade tere sutram. What is tere? Tere means the ekar prapnoti. Kasya ekara prapnoti? When I say tita atmane padanam tere. Ta is it plus a is t. So t will become. What is t? What is t? What is t? Sir, wherever the t signa is there, it will be replaced with a. Last. That is what I am asking. What is t?
T is last achuvarnasya samogah. Here only akaram asti. इदानीमपि आङ्ग्लभाषायां न वदतु, सूत्रं वदतु आदौ। Sutram, Vengada. Achyant. I have the sutram. तित् अस्ति तित् अस्ति तित् लकाराणाम् आत्मने अच्योन्त्यादि अचोन्त्यादि टी अच्योन्त्यादि अंतिम अच, यदा अजन्तेषु शब्देषु अथवा धातुषु अंतिम अचवर्ण इष्टित् इस् द टी संज्ञकः। यदा धातु हलन्त अस्ति तर्हि अंतिम अज्वर्ण हलासहितम्। Yes. What is followed by the vyanjanas after the antim swara, all is included All in the together is with it. Yes, sir. Okay, just remember this Rama shabda makara antare yada akara asti saeva tit, because this is an adanta swaranta shabda. Yeah. And imagine manas shabda atra sakara asti antim, this is a halanta shabda, halanta shabda, tasmat purvam nakara nakaroत्तर akara asti, akara asti, so asti is the T. A plus sa, us is a T, the entire us will change. Okay, in Yes, case sir. whatever I'm saying. So atra T bhaga ta plus a, atra T bhaga ka ta ityasya ekarah adesha. Hello? Please. Tari मोदते Modate. Modu plus a plus te, modate. modate. Now we have made a angam moda. Now you go on adding up the pratyayas. Now moda plus Ite. Ite, Mode plus ete. moda plus ite. Ite. Moda plus ete. Moda plus e in place of e, a will come. Moda plus How? sorry. And why? The In same place of e? same sutra T sangna will become replaced with. A plus E, yes, sir. Guna sandhi na. हाँ, तो Moda plus E. एक निमिषम उर्मी भगिनी, एक निमिषम. Sorry, sir. Modite will come, Mahodaya. Correct. Modete. Correct. Moda plus ite. नहीं भगिनी, आपको क्या शंका? उर्मी, मोदीते कौन बोला? Uma. एक निमिषम. कैसे आया? आप कृपया अपना चेहरा दिखाएंगे प्लीज. जी. उर्मी जी, क्या प्रॉब्लम है? जी. बोलिए, क्या क्वेश्चन था? Moda is equal to angam iti adantam. Adantam किम् अस्ति? ह्रस्व अकारः यस्य अन्ते अस्ति, यस्य अन्ते ह्रस्व अकारः अस्ति, स अदन्त. अस्तु. एवं व्हाट इज अत् अन्ते यस्य सः, अत् अन्ते यस्य सः अदन्त. दिस इज अ बहुव्रीहि समास. अत् अन्ते यस्य सः. अब अत कहाँ से आया? हम लोग क्यों अत लाते हैं? तपर करने के लिए. हम लोग जब तपरस तत्कालस्य सूत्रम पढ़े होंगे अभ्यास काल में, अभ्यास वर्ग में, तपरस तत्कालस्य, तो हम लोग 3 काल में स्वर को बांटा गया. मालूम है? ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत. और सभी के लिए हमको पर्टिकुलर एक सूत्र बनाना है कि हमको एक ही इसमें से लेना है. दूसरा, जैसे हम अवर्ण लेते हैं तो इसका तीनों ग्रहण करते हैं. ज्यादातर हम लोग ह्रस्व दीर्घ तीनों ग्रहण होता है संधि में और प्रक्रिया में. भाई मुझे सिर्फ ह्रस्व लेना है, तो मैं से उसको कैसे आइडेंटिफाई करूंगा? उसको मुझे त लगाना पड़ेगा उसमें, त पर, जिसके बाद में त लगाना पड़े. तो ह्रस्वाकार और त है तो अत हो गया, अत हो गया. अब जिसके बाद में अत होता है, मतलब ह्रस्वाकार होता है, वो अदंत हुआ. अत अन्ते यस्य सः अदंत. समझ में आया आपको? मोद धातु, मोद के बाद में ह्रस्व आकार लगा शब्द का, तो दकार है वो हलंत है, उसमें जाकर के आकार जुड़ गया, तो मोद ये आपका अंग बना. और मोद के अंग में एंड में क्या है? ह्रस्व आकार है, तो इसीलिए मोद वो अदंत अंग हुआ. यदि मोदू होता
मोदू होता तो अनदंत अंग होता, वो अदंत नहीं है तो अनदंत हुआ। यदि मोदा है तो भी अनदंत हुआ, मोदी है तो भी अनदंत हुआ। आई एम टेकिंग अ डिफरेंट सिनारियोस टू सो यस्य अन्ते अकार अस्ति तत् अदन्तम्। ह्रस्व आकार, ह्रस्व आकार। हाँ ह्रस्व आकार, क्योंकि आप अकार बोलेंगे तो उसमें आकार का भी ग्रहण हो जाता है, तो आपको ह्रस्व बोलना पड़ेगा, ह्रस्व आकार। अब इते किसका क्वेश्चन था? मोदीते किसने बोला था? Someone has told मोदीते। महोदय। हाँ, कृपया विधि उद्घाटयतु। मुखं न द्रष्टुं शक्नोमि भगिनी। हाँ, अब मोदीते कथम् आगच्छति भवती वदति वा? यत्र मोद अङ्ग इत् प्रत्ययः अस्ति। इते इति प्रत्ययः अस्ति। तर्हि इते कथम् आगच्छति? अत्र मोद इत्यस्मात् अन्ते तु अकारः अस्ति खलु? So this is not mod plus ite. Mind the difference, right? Ite. You see the difference between mod this halanta and mod this. This includes hrasva akara, and this doesn't include hrasva akara. So I am just putting hrasva akara in between. So mod plus a plus ite. So when akara is followed by ikara, we have a guna sandhi. जानति खलु? हाँ, तर्हि किं भवति? नहीं मोदे एचयवा नहीं नहीं गुणसन्धि आ प्लस मोदेते। अकार इकारयोः मध्ये पूर्व परवयोः एक गुणादेशः भवति। गुणसंधि वृद्धि संधि सभी एक आदेश संधि है, दोनों के स्थान में एक आदेश होता है। तो अकार इकारयोः मध्ये उभयोपि गच्छतः अनन्तरं यः परवर्ण अस्ति अथवा गुणवर्ण अस्ति तस्य आगमः भवति। मोदेते मोदेते। अ इ अनयोः गुणसन्धि भूत्वा एकारः भवति। इदानीं पुनः मोदा प्लस अन्ति मोदन्ते। हाँ, कथं मोदन्ते? किमर्थं न मोदान्ते? किमर्थं न? अत्र अकारस्य आकारस्य परवर्णः एव स्वीकरणीयम्। कथं? केन कारणेन सूत्रेण केन उक्तम्? अधीङ्गुणः अतो गुणः अतो गुणः अतो गुणः अतो गुणः अतो गुणः अतो गुणे अतो गुणः गुणे गुणे अतो गुणे इति सूत्रेण पूर्वपरयोः स्थाने एक पररूप आदेशः भवति। पूर्वपरयोः स्थाने एक पररूप आदेशः भवति। So both are akara ante ajadi. Moda adanta. तस्य अन्ते अकार अथवा आदौ अकार अनयोः मध्ये पूर्व पररूप संधि भूत्वा एकादेशः भवति। अकार एव परादेश आदेशः भवति। सो मोदन्ते। मोदन्ते अवगच्छति वा उमा भगिनी? इदानीम् उमा भगिनी अवगच्छति वा इदानीं? हाँ महोदय। शङ्का नास्ति खलु? न। इदानीं मोदसे मोद प्लस से न मोदसे इत्यस्मिन् कापि नास्ति, भवन्तः सर्वे जानन्ति। इदानीं मोद अधिकम् ए मोद अधिकम् ए इदानीं मोद अधिकम् ए अकार मोदे still you are confusing moda plus no sir, this is again moda plus a same ato guna sutrana
A. Yes, sir. A plus A. A is so same sutram, sir. I think Ato Gune. Now we see So A replaces both A and हाँ, A. A replaces both A both and A. akara and ekara. And ekara. Moda plus A, Mode. So Ato Gune. instead of having a vruddhi sandhi, this will happen. Akara follows by an ekara, it should have a vruddhi sandhi. Oh yes. But tad badhitva em adesha bhavati. Ato gune, because it is a akara adata apadant akare pare यदा कोऽपि गुणवर्ण आगच्छति चेत् पूर्वपरयोः एकगुणादेश एकवर्ण पररूप आदेश भवति. This is a pararupa sandhi and very specific application. So in case of a generalized sandhi, this will have a priority. Yeah. It should be apadanta, sir. It should be apadanta. Akara should be apadanta. Apadanta akare pare. Apadanta akare pare yada ekara agacchati. Yada kopi gunavardhana agacchati. We apart from that, in the chit or chet dhatu, we have chetanti tasmin akara asti anayo madhye pararupa ekadesha bhut. Khalu? Yes, sir. Bhavati bhavanti. Tasmin api kim asti bhava iti adanta anti is ajadi. So you might think only akara madhye eka eva tishyati. Parantu akare pare yada gunavardhana kopi gunavardhana agacchati. Akara ekara and okara. So parasavarnana pararupa sandhi bhavati. Pararupa sandhi bhavati. Atra moda iti apadanta akaram. Ha, moda iti ante apadantaka, because moda is not a padam yet. Correct. When we are making a padam, we are making a tiganta padam, right? We are doing the process of doing the padam. Yes. So modate or modante is a padam. Yes. But moda or separately ante they are not padam. Yes. When they are combined together, prakriti plus pratyayah equal to padam. Yeah. So here it will be ato gune and mode. Mode plus A mode. इदानीं कस्मिन् कर्मे कुर्मः? लोट् लकारे कुर्मः किम्? मनसि सन्ति वा प्रत्ययः? This is आत्मनेपदी. आत्मनेपदी. So tam, itam, antam. Tam, itam, antam. That we can try now, sir. Tam. But what about the 9 pratyaya? First you said the 9 pratyaya. Swa, itam, dvam, then swa, itam, dvam, ai, avahay, amahay. Okay. Moda plus tam. Ityasmin kimapi karaniyam va? No, moda tam, govarna. Kimapi nasti, oda tam, covered. Okay. Moda swa, next. Moda swa. Tam, itam. Moda plus itham. Vadatu idanim. Vadatu idanim. Modetham. Idanim. Dham, moda plus dham, modadham. Antam. Okay, now we come to Uttam Purusha. Moda adhikam ai. Same. Tadeva ato gune sutrena mode. That is what I am telling you. Don't jump on conclusion. What I have written, what is the pratyaya here? It is ekara or aikara? Aikara. How do you apply this guna? It is not a guna letter. Aikara is not guna. You have to be very careful. Yes. See and mind that sutra. Yes.
Yes. This is plain vruddhi sandhi. Is not. No. Okay. Yes. Modu plus I, modai. That's all. Modai. That's all. Yes. Correct. So that is why when we are continuously langrin atogune, and when this sometimes this googly comes, we all get bowled out. So you have to be very careful. Correct, sir. Really, real googly only. So I moda know swamone a difference hai. is there, no? Ha. Moda Avahai. avahai. Idanim ka sandhi. Moda. Modavahai. Modavahai. Sandhi Modavahai. Straight. Akasavarna dirgha. वर्णे दीर्घ aka savarne dirghah. Uttam. Akaha savarne dirghah. इदानीं लङ्लकारे वयं कुर्मः Lang. मोद अमोद इदानीं वदतु त इतामन्त ताः इतां द्वं ईवहि महि तर्हि आदौ वदतु भगिनी वदतु किं मया ता. करणीयं तयितामन्त हा मोद अधिकं त मया स्थापितम् Ta. इदानीं मोदत Amodat. कथम् अमोद अकारस्य आगमः कथं भवति Adagam bhavati. लंग सूत्रं लंग वदतु सकारः लंग लंग रुंग शुडदातः अमोदत लुङ् लुङ् लुंग लङ् लृङ् षडुद्दातः शुडदातः why षडुद्दातः so it is a bahuvachan lung lang and lrung shu saptami at udattah उदात so this is saptami. So what is udattah, Okay. sir? Udattah here. Udatta is a swara. Okay, here. Udatta and anudatta, this is a swara. Swar prakriya we are not going now. Okay. So because here is making it, so lung, lang, rung, shwa, shu, at, udattah. Shu and at, anayo madhye sandhi bhavati. Shvatudattah. In the at udattah, we should take only at only, sir. Udattah, right now we should... This is a sutram. Okay. And where it is applicable in lung lakar, in lang lakar, and lrung lakar. Okay. Okay. Three lakaras, we have an adagama or adagama in case of ajadi dhatu. What I have understood was udattah means it will come in the front, then something like that. It No, is... that is an it agama. It, there's a teeth. So when it is at agama, that always comes, it means it will come before. So there is That no is relation. at. But now we are talking about the udatta, anudatta, and swarit. This is the swar prakriya. Correct. So we are not talking about that right now. No. Okay. We are not talking about right now. We Right. will see the swara in the case of dhatu to find out the what type of pratyayas you will have. Correct. If it is anudatta, then it will be an atmanepadi. If it is swarita, ubhayapadi. And if it is a udatta, parasmepadi. Yes. So now we are focusing on atmanepadi pratyaya. Now In this at sutram, sir, what decides it should come in the front before the muddhatu? Because as you said, agama asti nadi adyantau takitau. Adyantau takitau. Adi ante. Tit kitau. Adyantau. Adi aste tari tit. Ante asti chari kit. यदा तुगागम संधि भवन्तः पठितवन्तः खलु तुगागम संधि तकारस्य आगमः तर्हि कथम् आगच्छति ह्रस्वस्वरे परे यदा छकार अस्ति तर्हि तयोः मध्ये तकारस्य आगमः भवति तर्हि कथं वयं जानीमः तकार कुत्र स्थापितव्यम् so that is why he had told tuk agama kakara. This is kit kakara. So yasmin vidhiyate. Yasmai vidhiyate. Tasmat anantaram. Atha hrasva swarasya vidhanam bhavati. Hrasva sarasya krute vidhanam bhavati. So yado parashu chinnaha. Parashu atha raghu hrasva swarasti. Tasmat anantaram takarasya agama bhavati. Yatohi ayam adeshah आगमः कित् अस्ति
परशु त छिन्नः नाउ श्चुत्व भूत्वा परशु छिन्नः चकार आगच्छति तकारस्य चकार भवति so you understand agama three types tit kit and mit okay forgot sir this should come here but separately I can remember but it should be put in this place it is getting completely forget so we have running this class is last 1 year you know last December we have started this Vyakaran class this December is almost going and we have not yet started Sarvadhatuk Prakriya. In other classes they finish in 6 months starting with all the Sangya Prakriyas and Sarvadhatuk Prakriyas and in 1 year we are just starting Bhuadigana. So Moda and Ta Lang Lakare. So Atra लुंग लंग रुंग ष्वडुद्दातः इति सूत्रेण अट आगम भवति अटः आगमः सो कुत्र स्थाप्यते यतोहि टित् आगम अस्ति तर्हि आदौ स्थापनीयम् अ मोद प्लस त ओके एतस्मिन् शङ्का अस्ति किञ्चित् कमपि अकारस्य आगमः यतोहि लङ् लकार अस्ति लङ् लकारे लुङ् लकारे तथा च लृङ् लकारे अडागमः अथवा आडागमः भवति यदा धातुः अजादि अस्ति अथवा अङ्ग अञ्जादि अस्ति तर्हि आट् आगमः भवति धातुः हलादि अस्ति चेत् अट् आगमः भवति अकार अथवा आकार एकवारं महोदय धातुः हलादि अस्ति राइट starting with a vyanjanam so then there is an adagam if it is an ajadi starting with a swara then it will be an akara okay ad ajadinam iti sutram ajadinam dhatunam ad agama bhavati अमोदत इति अभवम् खलु अस्ति become asti because of this na asti or past tense in this asit asit atah na akaram asti atah akaram asti no okay idanim amodata idanim here the dhatu is mud dhatu is again haladi dhatu makaram na sir im sama right okay haladi right okay. Starting with a consonant yes like ajadi will be like ish dhatu yes in gatau dhatu yes amodata now itam amodetam अमोदितम तो अमोदेताम अवगच्छन्ति वा खलु वयं प्रक्रियां या वयं कुर्मः महोदय everyone understands if you have any doubt please do ask okay I am here to explain 1000 times I am not running away अमोदेताम किमर्थम yes अमोदेताम द्विवचन में है अमोद इताम अनयोः मध्ये गुणसंधि भवति अकार इकारयोः मध्ये एकार आगदेश अमोदेताम ठीक है और लोट और क्या आएगा अब त इताम अंत अंत मोदंत अमोदन्त कथम आगच्छति अमोदन्त कथम सूत्रं वदतु अतो गुणे अतो गुणे this will have some more sandhis in between because amodanta have a nakara
It will have basically a modanta nascha padantasya jhali. So if it is nakarasya api anuswara bhavati. So this will be again this happen like this. And then the sutra comes anuswarasya yai parsavarna. Parsavarna sandhi bhutva punah same roop. Okay. In such case, why should we do again that anuswaram again back to the nakaram The again? number, No, sir. it is because you are Tripadi number, one by one you have to do. Had it been makara here, so it will be mavarga or power be a makara. That is when you are doing a parsavarna, it will be makara like kapi dhatu. कंपने कपी कंपने उसमें मकार कहाँ से है? हम लोग तो नुमागम किया था ना. तो इदि तो नुम धातु हो अनेन सूत्रेण नकारस्य आगम भवति. यस. इदानीं नकारस्य पुनः अनुस्वार भवति नश्च पदान्तस्य झलि. यस. सो कन so imagine this kanpa and that kanpa come again nakara will become to anuswara. And now again we are doing the now it is following by a pavarga varna. So anuswarasya yahi parasavarna pancham varna will be makara. Okay. So kampa. Had it been a kavarga, then it will be anga pancham varna. Right. Because just because we are seeing it is, we have to do this also. So this one is the nascha padanta jali sutrena, it becomes the anuswara has become the no apadanta nakara manuswara. So monuswara iti sutram bhavanta janati khalu. Makarasya hali pare anuswara bhavati. Parantu yada apadanta asti nakare नकार यदा अपदान्ते अस्ति तस्यापि अनुस्वारः भवति. ओके ओके. मकारस्य अनुस्वारः सर्वे जानन्ति खलु. मनुस्वारः. मकारे यदि हलि परे तरत्य अनुस्वारः भवति. परन्तु अत्र किं वदति यदा नकारः अपि अस्ति अपदान्ते पदान्त नास्ति इदानीम् अपदान्ते नकारस्य अपि अनुस्वारः भवति हलि परे. Yes. Manuswara, yes. So when now anuswarasya yahi parasavarna iti sutrena punah anuswarasya parasavarna bhutva tattat vargasya pancham varna bhavati. Okay. The last one is parasavarna sandhi, no sir? Last is the parasavarna sandhi. Yes. Here it is not changing the rupa because it's a varga only. But had it been the pavarga, had it been the kavarga, chavarga, then it will be changed accordingly. Kampa jaisa. Okay, sir. So it will change like a kampa. Yes, yes. So now which one is stated? Modata, taha, itam, anta, I. Okay. इदानीम् अमोद प्लस इ किं रूपं भवति? अमोदे. अमोदे. किं सूत्रम्? वृद्धि. वृद्धि आद्गुणः भवति खलु. तत्र गुणादेश भवति. इदानीं कन्वर्ट उसमें से क्या क्या माइनस जाएगा उसमें बाद में सबसे अल्टीमेटली क्या रहेगा? आत परे असवर्ण वर्ण भवति चेत असवर्ण वर्ण देन उसका गुण आदेश होता है और इसमें एक ही रह जाता है. आत के परे यदि एचंत भवति तेज वृद्धि आदेश भवति.
आक् परे यदा अक अस्ति सवर्ण अकार अस्ति तर्हि अक सवर्णे दीर्घ इत्यनेन दीर्घादेशः भवति। अयु अस्ति तर् गुण आद् गुणः हाँ, भवति। यदि इक अस्ति तर्हि गुणः भवति। अमोद प्लस वही। अभी इसमें बताइए कौन सा सूत्र रहेगा। वही हम लोग ने पढ़ा है सूत्र। युवरनाको सर, युवरनाको नो अदन्तस्य अङ्गस्य कृते स्पेशल सूत्रं मया पाठितमासीत्। अतो दीर्घे अतो दीर्घे यञ् अतो दीर्घो यञि, अतो दीर्घो यञि। यदा यञ् प्रत्ययाः सन्ति, यञि प्रत्यय वर्णादि प्रत्ययाः सन्ति, तथा अत इत्युक्ते ह्रस्व अदन्त अङ्ग अस्ति, तर्हि ह्रस्व अङ्कारस्य आकारः आदेशः भवति, दीर्घादेशः भवति। सो अमोद विल बिकम अमोदा। अमोदा वहि वही वही अमोदा मही वही मही। Similarly, in the case of if it's parasmaipadi, then vadami, vadavah, vadamah. आ कुत्रः कुतः आगच्छति? Because vada iti dhatu asti, the angam asti. वदामि, वदावः, वदामः कथम आगच्छति? So प्रथम पुरुषे वदति, वदतः, वदन्ति, वदसि, वदथः, वदथ, परंतु वदामि, वदावः, वदामः कुतः? Because of अतो दीर्घो यञि। अतो दीर्घो यञि, यञि वर्णादि ये प्रत्ययाः सन्ति, तेषु परेषु यदा ते परे भवन्ति तर्हि तस्य अपदान्त अकारस्य आकार दीर्घादेशः भवति। ओके, अवगच्छन्ति वा? महोदय। अतो दीर्घो यञि। यञि प्रत्याहार में कौन कौन सा वर्ण आते हैं, कौन बताएगा? यवरल, यवरल, यमगणन, जप, यवरल, यमगणन, झभ। आप सब डेली 5 बार आप माहेश्वर सूत्र का पाठ करिए। सूत्र पूजा करते हैं आप लोग सब, शांति से 5 बार माहेश्वर सूत्र का पाठ करिए, तो आपको सामने में आपको सूत्र में प्रत्याहार नाचेंगे। ठीक है? और इसी से माहेश्वर सूत्र, तो माहेश्वर की हम लोग उपासना करते हैं, उन्हीं ने हम लोग को दिया है, तो उसी के नाम से उसमें जल अर्पण करेंगे। माता जी यही कहती है कि यही माहेश्वर सूत्र से आप महादेव को जल चढ़ाइए। अमोदा वही। ठीक है? अब विधिलिंग, मोद प्लस ईत, ईत ईयाताम ईरन, ईठाः ईयाथाम ईध्वम, इयम ईवहि ईमहि, ईत वदति। इदानीं मोदेत, मोदेत नहीं, मोदेत, मोदेत नहीं है, इत नहीं है, ये ईत है, कंप्लीट है, अकार अस्ति तस्मादनन्तरं। सो मोदेत, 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 ईत ईयाताम, मोदेयाताम, मोद प्लस ईयाताम, मोदेयाताम, मोदेरन, मोदेठाः, मोद, योग ईरन, मोदेरन प्लस योग ईरन, ईरन आत्मनेपदी किल
मोदेरन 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 मोदेठाः मोदेयाथाम् मोदे मोदेध्वम् मोदेध्वम उसको मोदेध्वम और करने का जरूरत नहीं है। अब कौन सा लगाए हम लोग? मोदे मेन विधिलिंग लकार मोदे मही इय, मोद प्लस य मोदेय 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 मोदे मोदे वही मोदे मही मोद प्लस ई वही मोद प्लस मोदे वही मोदे महि महि अवगच्छन्ति इति मन्यामहे। मोदे तर्हि इदानीं शङ्का एतावत्पर्यन्तं कापि शङ्का अस्ति चेत् पृच्छन्तु। विधिलिंग लकार only gunasangna is coming up. Only gunadesha in adantang. And its solution to remember sutra